Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. Ozordi avek nou dan progranm i dirizan Lalyans Seselwa, sa se Msye Patrick Pillay. Msye Pillay, bonswar. Mersi pour fer letan pour vin avek nou lo plato Tet a Tet. Bonswar Patrick, e mersi pour envit mwan. Premyerman, nou konnen ou fek antre dan pei swivan en loperasyon ki ou'n fer Sri Lanka. Bokou i konsernen avek ou lasante. Konman sa va? Tre byen, mersi. Mon loperasyon in ganny fer Lendi pase, mon'n antre Merkredi bomaten. Savedir mon'n fer 7, 8 zour Sri Lanka. Mon loperasyon in byen successful, mon'n vin about met mon pacemaker. La mon an plenn form, pare pour bataye. Zisteman, i annan bokou konsern konsernan ou lasante. Mon rapel pli boner sa lannen ou ti ganny admit lopital isi, e la avek sa trip, sa voyaz ki ou'n fer Sri Lanka, dimoun i konsernen, eski Msye Pillay, eski Ton Pat i kapab reste dan politik, eski i for pour reste dan politik? Ton Pat i for parey labitid pour reste dan politik. I vre ki konmansman lannen mon ti ganny lemoni, mon ti ganny admit lopital. E a sa moman dokter ti en pti pe konsernen osi avek mon pou, heartbeat, mon pulse. Ben mon ti dir zot annou espere. Zot ti pe dir mwan konmsi zot en pti pe enkyet akoz i tro ba. Mon dir annou espere. E zisteman le 2 Oktob mon santi mon ti annan latou. Mon ti sorti overseas. Mon ganny latou. E sa swar mon santi mwan en pe sou. Mon dir, ben ekoute, pangar mon pe ganny lemoni ankor, mon al Anse Boileau. Anse Boileau i dir mwan non, fodre al anvil demen, mon pulse rate i tro ba. E prezan ler mon arive, bann kardyolog, dokter i koz ek mwan, i dir mwan, mon krwar ou pou bezwen al Sri Lanka, akoz nou trakase sa pou tro ba ankor, i desann par anba 30, ki ba vreman. Isi i devret par lao 50, normalman par lao 60. So, the rest is history. Lannmen met mwan lo avyon, Sanmdi bomaten, mon al Sri Lanka, mon fer 2 zour dan lopital, apre 2 zour mon fer mon loperasyon, mon fer 5 zour repo. Apre zot dir mwan, all clear, ou'n pare pour bataye, retourn se ou, mon retourn se mwan. E la mon pare, souriyan, for, an plenn form, pare pour bataye. Zisteman, en an avan eleksyon prezidansyel, nou konnen lannen prosen, Sesel, ki pozisyon parti Lalyans Seselwa? Akoz nou'n tande de lezot parti, zot in fini anons zot lentansyon pour dir gete, nou pran en kandida, zot in fini nonm zot kandida pour zot debout. Ki pozisyon Lalyans Seselwa? Well, Lalyans Seselwa, definitivman, i pou annan son kandida li osi ki i pou met devan pour eleksyon prezidansyel. Me selman nou, parey mon'n dir a plizyer repriz, nou pe fer keksoz byen. Nou ti pou annan nou meeting, ti nou premye meeting rezyonal le 5 Oktob, e nou bezwen anile, zisteman akoz mon ti bezwen al ganny sa tretman medikal. Prezan nou pou fer li le 9 Novanm, menm landrwa, Roche Caiman Community Centre. Nou pozisyon se ki ler nou fini fer nou premye meeting rezyonal, nou a vwar koman keksoz i ale, nou pou fer en dezyenm meeting rezyonal, apre santral nou pou al dan sid en kou. Anfet, nou pe mazin fer li dan sid, akoz se dan sid ki ti elekte mwan pour met mwan ariv Speaker. Epi, par laswit, nou a fer nou konvansyon kot bann manm ki form parti Lalyans Seselwa a swazir kandida pour eleksyon pour lannen prosenn. E nou ava anonse piblikman. Evantyelman, kandida ki ganny swazir, i ava swazir son running mate, e piblik i a konnen a moman oporten. Selman konpare avek, mon a mazin sa de gran parti la, mon a mazin United Seychelles avek LDS, ki nou konnen zot toultan dan medya, zot en pti pe pli aktiv, nou vwar zot bann aktivite. Nou pa pe tande bann aktivite Lalyans Seselwa, zot pa tro aktiv. Akoz sa? Oubyen eski zot pe travay underground, parey nou dir? Well, nou pa pe travay ni underground, ni an kasyet. Nou pe travay underground ek overground osi. Akoz mwan, parey mon dir bokou dimoun, mon kanpanny toulezour. Mon lo avyon, mon kanpanny. Mon al STC, mon kanpanny. Mon al dan market, bazar anvil, mon kanpanny. Mon krwar nou konsep kanpanny, se fodre nou bezwen fer rally, fer tapaz, kriye. Mon pa krwar dan sa kalite kanpanny, mwan. Mwan, mon krwar pour dir ou konportman toulezour i en fason kanpanny. Si ou vin about tenir ou dan en fason ki onorab e respektab, i en fason ki dimoun i war sa en politisyen ki nou kapab fer konfyans avek. Nou pa kapab ankourir nek pe bawawaw, sorti dan en lot group, anfen, tralala lo semen avek en ta loto. Pour mwan, sa i en politik ki byen. Nou, i pa form parti nou kiltir dernyerman, ki nou fer rally, nou fer motorcade. Me selman mon krwar politik i plis ki sa. Nou dan Lalyans Seselwa, nou pou fer bann meeting rezyonal, parey mon dir, nou premye ki nou pou konmanse, ki'n ranvwaye pour le 9 Novanm, kot nou a konmans koz lo kwa ki nou pe ofer Seselwa pour lavenir. Akoz nou dan Lalyans Seselwa, nou vizyon, avan nou koz lo nou misyon avek nou bann progranm ki nou annan, nou vizyon se ki nou bezwen get ver lavenir. I byen ki ou bezwen get lepase, akoz si ou pa konn ou rasin, ou pa pou konnen ki ou ete. i byen kot nou ekoute ki'n pase dan bann lannen avan. Me selman mon mazinen ki konmela nou pe tro fouy bann keksoz ki, mon kapab dir, en pti pe sal. In ler pour nou move on, parey nou dir an Angle, regard forward. Akoz Sesel, pour lavenir, pour nou zanfan, nou pti zanfan, i pa pou baze zis lo sa ki'n pase dan lepase, me plito sa ki nou vizyon ki nou war pour lavenir. E Lalyans Seselwa, li pe focus lo la. E le 9 nou pou konmans met devan kwa ki nou pe anvizaze fer. Pour le moman, nou pe konsantre for lo fer recruit nouvo manm. Nou pe konsantre for recruit nouvo manm. Nou'n refer nou NEC, National Executive Committee, e evantyelman, ler nou a fer nou konvansyon, lafen lannen, nou a elekte en nouvo NEC, prezidan, trezorye, sekreter zeneral, ensidswit. Me pour le moman, i annan ki pe acting. Par egzanp, Msye Cesar i acting, nou acting sekreter zeneral, Msye Ted Sauzier i nou acting trezorye, Msye Paul Chow i la pour nou, konman nou sekreter pour Communication and Information. Tou sa bann dimoun pe travay ansanm e nou zwenn tou le semenn. Nou pa lo medya pour nou dir nou la, me tou le Vandredi nou zwenn konman en komite, tou le Merkredi nou annan en pti group ki zwenn pour planifikasyon, e nou osi pe travay lo nou manifesto. So, nou an plen rout pour nou prepar nou pour eleksyon lannen prosenn, san fer gran, gran tapaz, san bat tanbour, me selman nou la, e nou pou'n pare 2020. Zisteman, an term baz sipor, nou konnen dernyen eleksyon ki zot ti partisip konman Lalyans Seselwa, apepre plis ki 8000, 8500 dimoun ti vot pour zot. Me selman nou konnen apre in sanz en pti pe an term politik, sirtou bann dimoun ki'n ganny elekte lo kart Linyon Demokratik Seselwa, ki ti antre konman Lalyans Seselwa, ki zot in sorti. An term sipor, zot in fer en pti pe sondaz, ki mannyer i ete lo teren, zot pe gannyen, oudimwen zot pe rekrit nouvo manm, me eski zot pe gannyen dimoun ki pe vin ver parti? Well, mon krwar i pa parey lezot pei, parey Langleter, i annan Gallup poll, oubyen i annan sondaz syantifik, formel, etabli. Me nou santi nou, e petet pli dan en pozisyon pour dir, se piblik li menm, li si ou fer en pti sondaz. Me nou santi ki nou annan bokou sipor. Si ou regard bann dimoun ki mon koz avek toulezour, nou santi ki dimoun i anvi en sanzman enn. Prezan, ki kalite sanzman? Mon krwar dimoun pe rod bann politisyen ki onnet, politisyen ki annan lentere lepep a ker. Ou konnen mwan, mon'n dan politik i annan plis ki 25 an, e mon'n dan SPPF a sa letan pour 20 an, 16 an mon'n minis, e mon kontak avek bokou dimoun. Anfet, mon sa kalite personalite, ki ler mon pas anvil, mon koz ek bokou dimoun. E si ou pran sa konman en konstan, pour ou vwar ki mannyer dimoun i feel, ki mannyer dimoun i santi. Mon santi ki dimoun i anvi ki i annan en trwazyenm lafors, parey Lalyans Seselwa, ki kapab vin devan avek lentere Seselwa. Mon pa pe dir lezot parti napa lentere Seselwa, me dimoun i konplent, i dir ou koumsa, par egzanp, mon donn ou legzanp, i dir ou, si nou pran konsey rezyonal, i dir ou, be, nou pa dakor konsey rezyonal akoz i pa demokratik. Zot pa'n ganny elekte sa bann dimoun. E sa i en keksoz ki Lalyans Seselwa in dir for lo la. In fact, sel parti politik, a ma konesans, ki'n vin about al piblikman koze, mon'n fer en YouTube lo la, se Lalyans Seselwa. Napa en lot parti ki'n koze pour dir Regional Council pa demokratik, i ilegal, i pa konstitisyonnel. Nou'n osi pronons nou, par egzanp, lo Mer Victoria. Nou dir se en pos enportan, Victoria, sel lavil ki nou annan, i annan senk distrik lezalantour, sa i devret en pos ki ganny elekte. E nou, dan Lalyans Seselwa, nou krwar dan eleksyon e nou krwar dan demokrasi. Ou pa kapab dir nou, ou pou donn nou X ki pran sarz distrik Port Glaud, Grand Anse, Baie Lazare avek Anse Boileau. Me nou pa'n swazir sa dimoun, nou. Nou annan en swa, e ler ou met sa dimoun akoz i dan ou parti, ou met lezot dan sa konsey akoz i dan ou parti, sa bann ki pa siport ou parti. I annan dimoun ki siport Lalyans Seselwa, pa siport US, pa siport LDS oubyen SNP, akoz ou marzinaliz li. Legliz in fer en pti pe tapaz, me malerezman, en pti morso tapaz, sel lezot lorganizasyon ki'n koz for lo la, se CEPS, Civil Society. Alor, pour retourn lo kestyon, Patrick, mon krwar ki dimoun pe rod en alternativ avek sa de parti ki reprezante dan Lasanble Nasyonal. E mwan, mon ti a kontan demen si i annan en by-election. Si i annan en by-election, ti a byen pour vwar lafors bann parti. Annou vwar dan bann distrik, eski US i ankor sa mazorite ki'n touzour krwar i ete? Eski LDS i sa tanbour for ki i dir i ete? Eski Lalyans i sa pti parti ki pa vreman enportan? Annou, nou a vwar realite. I enportan pour nou vwar realite. E finalman, 2020, dimoun i annan swa. Dimoun nepli per, dimoun in evolye, sa ki ozordi i dir ou, wi, mon pou vot pour ou. Pa forseman i pou vot pour ou 2020. Nou'n vwar sa. Si larzan ti pou fer dimoun vot pour tel parti, zanmen 2015 SPPF ti pou'n perdi eleksyon. Byen fe. Pa mwan ki pe fer, mon pa bezwen fer gran analiz. I senp. Zisteman, ou'n dir tre byento zot pou konmans annan zot bann rankont rezyonal e evantyelman avan lafen lannen zot konvansyon pou eksplik en pti pe zot progranm pour lannen prosenn. Me selman zot bann grann liny, ki Lalyans Seselwa pe vin avek? Well, nou, premye keksoz ki mwan mon for lo la. Sa i mwan, konman Ton Pat. Premye keksoz, nou annan en kantite keksoz nou kapab koz lo la, ziska demen bomaten oubyen apre demen. Me keksoz for pour mwan, se lord ek lalwa. Ou pa kapab annan prosperite si ou napa lape. Ou pa pou kapab annan lape si ou napa lord. Ou pou napa lord si ou napa lalwa. Pou napa lalwa ki, si lalwa pa ganny aplike, pa pou annan lape, pa pou annan stabilite. E mwan mon krwar ki nou annan en bezwen pour annan en firm hand at the helm of the ship of state. Savedir, i bezwen annan en leader dan sa pei ki vin about dir non. Ki vin about dir sa ou pa pou fer. Ou konnen i annan keksoz ki mwan ler mon marse lo semen mon war dimoun pe fer, mon demann mon lekor, eski zot ti pou fer sa Singapour? Eski zot ti pou fer sa Dubai? Zanmen zot ti pou fer. Akoz nou les zot fer isi? Ozordi ou war loto, lalimyer i rouz, ou'n park, ou pe esper lalimyer vin ver, i pran son semen pas kote ou i ale. Ou war en dimoun i debout dan semen ek son ver diven, mon war dan mon distrik, dan milye lazournen i pe bwar. Eski sa i akseptab? Ou war en lot group, i al dan lans, i fer lanmizik, i zwe konmsi zis li ki egziste dan sa lemonn. Eski sa i zis lo lezot dimoun? Only Lord. Alor, nou premye keksoz i lord ek lape. Ler ou'n ganny sa, lezot keksoz pou konmans tonm an plas. Nou annan en gro problenm ek drog, avek lalkol. I relye. E i relye ek lord ek lape osi. Si ozordi tou sa dimoun ki pe bwar, i pe drive son loto sou, i pe met ou lavi an danze, lavi son fanmir an danze, eski nou pa pou pran aksyon avek sa? Alor, nou premye gran laliny, nou dan Lalyans Seselwa, se lape ek lord. Apre sa, lezot i a vini. Lapovrete, i vin ek koripsyon, nou for lo koripsyon, sa mon'n touzour dir. Mon ti konmans lans Lalyans Seselwa lo sa platform kot mon pa kapab tenir koripsyon, e pour sa rezon ki mon'n kite dan sa parti ki mon ti ladan. Zot ti dir mwan pa kite, mon dir zot mon nepli kapab get koripsyon. Ler mon ti dir sa, zot ti dir mwan i en persepsyon. Rezilta 2016, 2017, nou'n war pouriti in monte an tro kantite. Ou pe dir koripsyon dan parti kot ou ti ete? Koripsyon dan pei. Dan pei. E dan parti. E ler mon dir koripsyon dan parti, pa krwar mon pe koz lo en parti. Mon pe koz lo koripsyon an zeneral dan pei e dan bann parti. Mon krwar sa i enportan pour fer kler. Akoz avek komisyon ki pe marse konmela, nou tann en kantite laverite. E keksoz pe sorti ki nou pa ti menm konnen pou arive. Alor, ler mon pe koz lo koripsyon, nou koz lo lapovrete. Zanmen ou pou elimin lapovrete oubyen pou redwir lapovrete si ou pa kapab tackle koripsyon. I en fe. Ler ou koz lo koripsyon ou lo lapovrete, ou bezwen koz lo koripsyon. Alor, i annan tou sa la ki Lalyans Seselwa, li, i pe dir, annou revwar. Annou revwar. Prezan, si ou pran tou bann lezot sekter, enn par enn, lagrikiltir, ou pran lekonomi, ou pran lasante, ou pran ledikasyon. Tou sa la, tou sa la, i annan en lyen avek disiplin, lord, avek respe. Ou pa kapab, si ou pa pe respe dokter avek ners, i pe swanny ou. Me ki mannyer ou kapab dir ou apresye lasante ki pe donn pour nanryen? Mwan, mon'n al lopital, avan mon'n al fer mon loperasyon, sapo pour sa bann health professionals. 4 an mon'n minis lasante, mon konnen i pa fasil. Me petet nou devret apresye plis, nou devret annan plis sans responsabilite. E se sa ki mwan mon dir Lalyans Seselwa, nou pe dir ki nou pa kapab dir tou keksoz vin dan ladal oubyen dan dalo. Nou bezwen pran nou responsabilite pour nou lasante, pour nou zanfan, pour nou ledikasyon, pour nou fanmir. Nou responsabilite, e sa i vin avek en disiplin ki nou, nou bezwen annan. retourn lo bann aktivite, nou konnen pli boner, Lalyans Seselwa ti enn bann parti ki tanzantan nou ti vwar bann manm, byensir, ou ki ti pe dirize kot lorloz avek plakar, pe denons serten keksoz dan pei, parey ou pe dir koripsyon. E ou'n dir ki konman en politisyen, ou'n vwar serten koripsyon dan pei, dan parti. Ou'n anmenn devan, ou'n anvi anmenn devan, kwa ki'n anpes ou petet anmenn devan? Be mon'n anmenn devan par lefe ki... Ou annan en ka spesifik ki ou'n al avek devan? Non, mon pa'n annan en ka spesifik pour al avek devan, me ou a rapel byen, se Lalyans Seselwa ki ti fer sorti lefe ki 50 milyon dolar 2003 ti antre dan pei, sorti Abu Dhabi, kot Sheikh Khalifa, ki'n disparet. Pa personn ki'n anmenn sa. Pa US oubyen Parti Lepep ki ti anmenn sa. Lalyans Seselwa ki ti fer sorti, e mwan mon ti fer sa lanons dan en press conference, apre dan YouTube. Ozordi, ki nou vwar? Nou pran sa legzanp spesifik. Prezidan Larepiblik i on record pour dir, wi, sa larzan ti antre sorti Abu Dhabi, 50 milyon dolar. Miss De Silva, ki CEO ACCS, Komisyon pour Anti-Koripsyon Sesel, in dir ki zot in regard dan tou liv SMB, e Msye Faure i dir sa larzan ti ganny servi pour aste komodite SMB, pour aste pour Seselwa. Miss May De Silva in dir nou koumsa pour dir zot in al get dan liv SMB 2002, 2003 e 2004, mon krwar, si mon pa tronpe, e zot pa war okenn levidans ki sa larzan in antre kot SMB. Ki nou fer, nou reste trankil? Eski ou ekspekte koripsyon arete? Gouverner Labank Santral ki ti an fonksyon a sa moman, i ankor vivan. Minis Finans ki ti an fonksyon a sa moman, i ankor vivan. PS Finans ki ti a sa moman, i ankor vivan. Gouverner Labank Santral, tousala i la. Sa ki ti ansarz SMB, sa msye i ankor vivan. Only investigation. Se sa ki Lalyans Seselwa pe dir. Koze, koze, me zanmen nou pou fini koze, only aksyon. Sel fason pour mwan, konman en teacher, fer bann zanfan anba mon responsabilite dan laklas konpran pour dir mon mean business, se mon pini zot, i annan sanksyon. Ler mon dir ou dan mon laklas, ou pa pou vin koze pour fer tapaz, out. Lezot pa pou fer. Dan pei parey, eski zot ti pou fer sa ek Lee Kuan Yew Singapour? Zot ti pou fer sa avek Sheikh Mohammed Maktoum Dubai? Zot pa ti pou fer. Ki mannyer Sesel nou soutir sa? Lalyans Seselwa pe dir, non, nou pa pou soutire tousala. Nou pou met en lord dan pei. Ou dir se sa ki ou pou anmennen an plis konman en politisyen, konman zot parti? Absoliman. Lonnekte, lord, responsabilite e disiplin. Sa ki nou pou anmennen dan sa pei. OK. Bann grann liny tre enteresan. Mon pa'n tann ou nonm pri lavi. Eski i osi lo zot azanda? Me i afekte nou tou. Ou konnen, i annan keksoz ki mon demann mon lekor bokou kestyon. Nou'n koz, ler mon ti Speaker dan Lasanble, mon'n tann en kantite fwa koz lo pri lavi. Me en ensidan enteresan, ler mon al Sri Lanka resaman, mon regarde, mon regard nouvel, mon lir tou papye. Akoz Sri Lanka osi, le 16 Novanm, pou annan eleksyon prezidansyel ant de kandida for, Gotabaya Rajapaksa, avek garson en ansyen prezidan Sri Lanka, ki, bon, war li en kandida vreman en frontrunner. Mwan pase, an Oktob, mon ti al Madagaskar pour vizit mon neve, epi pour al vwar bann zanmi e pran en pti konze. Ler mon pran en zil konman Madagaskar, avek en zil konman Sri Lanka, ki obor nou, dan Losean Endyen, ou get pri komodite. Pran Madagaskar, par egzanp. Mon get pri melon, pri zanana, pri ponm, ou get pri lavyann, mon reste etone. I la obor nou, akoz nou pa kapab fer pri ponm sorti Madagaskar oubyen melon ki a latrenn vin Sesel, olye al rod Sid Afrik oubyen Lafrans? Eski i annan en nen par la, i annan en dimoun pe ganny en pti keksoz par la? Mon pa pe dir wi, mon pe demann kestyon. Mwan Sri Lanka ankor menm zafer. Ou get ta kantite keksoz ki annan en pri tre, tre ba. Lavi pour zot i diferan, zot kou lavi avek zot lapey pa parey pour nou. Me mon demann mon lekor, bann komodite ki nou enporte, eski i annan keksoz ki nou kapab fer pour nou fer sir ki kou lavi i desann? I annan kantite lezot keksoz nou kapab regarde, labank par egzanp. Nou annan labank ki gouvernman Sesel i annan majority share ladan. Nou'n koz lo la dan soz, dan Lasanble Nasyonal, kantite fwa letan mon'n Speaker, avan e apre, ou kot ki ou vwar? Lentere, to lentere olye desann i monte. Ki gouvernman pe fer? Mon krwar i annan en kantite keksoz ki nou kapab fer nou menm nou pour fer desann pri lavi, amelyor nou sitiasyon pour fer evit sa lapovrete ki bokou dimoun i viv ladan, e evit gaspiyaz, e sa mon kapab koz lo la ziska demen. Alor, pour nou, pri lavi, lapovrete, kou lavi, i enn nou priyorite ki nou bezwen adrese. E sa en keksoz ki nou pe prepar en papye lo la, anfet lo lekonomi an zeneral, e nou annan bann dimoun ki, you know, en ekonomis ek en ansyen PS Edikasyon, PS la, sorry, PS Finans, ek en ansyen Minis Finans ki pe donn nou bann lide, kot mon krwar i tre valab, ki evantyelman nou a met devan elektora avan eleksyon pour nou fer sir ki zot konpran kwa ki nou pe esey fer, me bann mezir ponktyel, pratik ki pou anmenn rezilta. Pa bann gran lektir ki pou koz lo lonterm, me ki dimoun i a santi en amelyorasyon dan zot lavi la. Selman parey ou'n dir, lekip Lalyans in sanze depi 2015 zot in formen, me selman apre nou konnen i annan serten manm ki'n kite, parey LONEC, i annan bann manm kle ki'n sorti, bann ki ti ganny elekte pour Lasanble Nasyonal ki zot osi zot in deside pour reste avek LDS. An term desizyon ki ou ti pran boner 2018 pour sorti konman Speaker e pour demisyonnen konman manm elekte pour distrik Anse Boileau, eski ou ankor debout lo sa pozisyon pour dir ti en bon desizyon? Tre ferm, tre, tre ferm. Mon kapab dir, an Angle, nou apel sa en calculated political decision. Akoz? Premyerman, mon pa ti happy ek sa bann dimoun ki mon ti pe asosye avek ler mon ti Speaker. I en fe. Il faut le dire, konmsi Franse. Mon ti santi mwan ki mon ti pe zis ganny servi e mon ti pe ganny undermined. Mon dir sa byen kler, e mon pa pe nonm non personn. Epi mon ti santi ki, ou konnen, nou pe koz lo koabitasyon, mon ti santi ki sa i en charade, i en smoke screen. Nou pe fer krwar i annan koabitasyon, nou pe travay ansanm, me sakenn ti annan son lentere personnel, son azanda personnel. E pour sa rezon, mon ti debout obor lorloz an Zilyet 2017. Mazin byen, mon ti resign, mon ti donn mon demisyon an Zanvye 2018. An Zilyet 2017, defen Noel Alexander ek mwan, nou ti al obor lorloz, nou ti dir, koabitasyon pa pe marse, nou le eleksyon. Ki nou ti war? Dimoun ki ti avek mwan, ki ti avek mwan, top dan Lalyans Seselwa, i pase dan son gro jeep, i get nou, i sneer. Evantyelman, toultan mon dir zot koumsa, donn letan letan. Pa mwan ki ti dir, François Mitterrand. Be nou'n war i vre. Ler nou dir zot, be vin zwenn nou, pa pe marse, i dir, non, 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 annou esper, Msye Georges dir koumsa, annou esper bann lenstans ek bann lenstitisyon Leta ganny ranforsi, strengthen. Mon dir zot, be pa pe strengthen sa, nou pe zis viv dan make-believe. Evantyelman, 2 an apre, 2019, nou tann Danny out. Prezan ki zot reve pour dir koabitasyon pa pe marse. Mon ti dir zot 2017, 2019 ki zot leve. Ou demann mwan akoz mon ti kite oubyen mon ti kite 2018. Ou konnen 2018 ki mon ti santi? Dimoun ki pros ek mwan. Ti annan en pti msye ek en madanm, en gran madanm, zot ti anvi al zot SNP. Al SNP. Zot in konmans fann rimer ki mwan mon latet pa bon. Ou ti demann mwan, dir, annan kantite rimer mon malad. Depi lontan sa, en ler mon ti ganny kanser, en ler mon ti ganny maladi bef. Napa ki mon pa ti gannyen. Me mwan, mon'n touzour reste trankil, tou sa maltrete, mon'n ganny maltrete lo Facebook, mon'n ganny maltrete lo Victoria Times. Mon'n asize, mon'n get zot trankil, mon'n sourir. Mon ankor la. Mon pou reponn ou kestyon, Patricia. Desizyon ki mon ti pran an Zanvye 2018, pour kite konman Speaker, pour kite konman Anse Boileau, MNA Anse Boileau, mon still fermeman krwar ki i ti en bon desizyon, parski tou sa ki mon ti pe dir i mal, dimoun in war ozordi, parti ki mon ti ladan, LDS, li osi ozordi i dir Danny out, li osi i war koabitasyon pa pe marse. Selman in pran li 2 an pour li vwar. Dan sa prosesis, konvansyon ki ou dir mon pe al arive tre byento, si parti i swazir ou, vi ou laz, 70 an, ou fek gannyen an Avril, ou pou aksepte? Narendra Modi, i a ganny 70 an sa lannen. Sheikh Maktoum, ki ruler Dubai, i annan 70 an. I ti ganny 70 an le 15 Zilyet sa lannen. Oli problenm? Tonpat i ankor for, mont lo treadmill, mont lo dance floor, debout devan micro, mon challenge zot. Se i bar mwan. Savedir Lalyans Seselwa i ankor relevan. Lalyans Seselwa i for, Patricia. Lalyans Seselwa i annan en lider ki determinen. Annan Seselwa i annan en lider ki pou la 2020 e i pou gid Lalyans Seselwa, si Seselwa, elektora i donn nou en sans pour nou anmenn sa pei dan pli bo tan, avek lord ek disiplin, pa indecision parey i annan konmela dan pei. I annan dimoun ti pe link zot en pti pe avek One Seychelles, zot pou fer koalisyon, i dan plan sa? Me i annan plan pour dir mon'n fini zwenn SPPF, i annan ki dir Msye William pe vin mon running mate. Tousala i gou. Parski mwan mon ti a kontan tousala i vin dir mwan vin mon running mate, savedir mwan mon annan en sans gannyen, non? Mwan, mon pa'n fer okenn alyans ek personn. Nou Lalyans Seselwa, si en group i anvi vin zwenn nou, vin zwenn nou. Si One Seychelles i vin zwenn nou, vin zwenn nou. Si LDS i vin zwenn nou, vin zwenn nou. Si US osi i anvi vin zwenn nou, i kapab vin zwenn nou. Nou la pour aksepte tou sa ki annan en leker pour Seselwa e ki vwar en linite neseser e avek en forward-looking devlopman pour Sesel, pa pe fouy tou kalite salte ki'n pase dan lepase. Nou tou nou'n pas martir, nou tou nou'n pas salte. Mwan osi mon fanmir Pile in pas martir. Me nou'n forgive, nou'n move on nou. Nou'n move on, nou pe mazin lavenir, mon annan senk pti zanfan, mon le zot ganny en lavenir briyan. Alor, sa zafer ki nou'n form lalyans avek One Seychelles, i fo. Nou koze ek Alain, nou byen avek Msye St Ange, nou a gete mannyer keksoz i devlope. Parski i ankor annan letan, en an. Kantite keksoz i kapab arive, a day is a long time in the life of a politician. Mersi bokou, Msye Pillay. Byen apresye ki ou'n fer letan pour vin lo plato Tet a Tet pour koz avek nou. Byensir, nou a swet ou bonn sans. Nou konnen ou pe rekipere, ou dir ou'n fit anfet, ou lo teren. Alor, bonn sans dan ou parkour politik. Mersi, Patsy. Anfet, mon pa zis fit, mon fighting fit. E vwala, se la osi ki nou termin sa enn Tet a Tet pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou parey labitid. Nou a donn randevou semenn prosenn, menm ler, pour en lot progranm. Mersi e bonswar.